Hebreonan nuebe. Adorashon den e tabernakel terenal. Awor tambe e promé aliansa tabatin reglanan di adorashon divino i e santuario terenal. Pasobra tabatin un tabernakel prepará. E parti promé, den kual tabatin e kandela i e mesa i e pan di presensia, esaki ta wòrdu yamá e lugá santu. I tras di e di dos velo tabatin un tabernakel ku ta wòrdu yamá e Santísimo, kual tabatin un altar di sensia, trahá di oro, i e arka di aliansa, kubrí ku oro na tur banda, den kual tabatin un butishi di oro ku e maná aden, i Aaron su bara ku a floria i e tablanan di e aliansa. I riba dje tabatin e kerubinnan di gloria ku tabata sombra e propisiatorio, ma awor nos no por papia di e kosnan aki den detaye. Awor ora ku e kosnan aki a wòrdu prepará asina, e saserdotenan kontinuamente ta drenta den e parti promé di e tabernakel, kumpliendo ku e adorashon divino. Ma den e di dos solamente e suma saserdote ta drenta, un bia pa aña, no sin sanger, kual e ta ofresé pa su mes i pa e pikánan di e pueblo ku nan a kometé den ignoransia. Spiritu Santu ta duna di komprondé esaki, ku e kaminda pa e lugá santu no a wòrdu habrí ainda, miéntras ku e tabernakel di pafó t'ei ainda. Esaki ta un símbolo pa e tempu aktual, den kual tantu regalo komo sakrifisio ta wòrdu ofresí, kualnan no por hasi e adoradó perfekto den su konsenshi, komo ku nan tin di hasi solamente ku kuminda, bibida i vários labamentu, reglanan pa e kurpa, imponí te na tempu di Reformashon. E sanger di Kristu. Ma ora Kristu a paresé komo un suma saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man, esei ke men, no di e kreashon aki, i no pa medio di e sanger di kabritu i bishé, ma pa medio di su mes sanger el a drenta den e lugá santu un bia pa semper, siendo ku el a optené redenshon eterno kaba. Pasobra si e sprengumentu di sanger di kabritu i toro i di e shinishi di un bishé muhé riba esnan ku a wòrdu kontaminá ta santifiká pa purifikashon di e karni, kuantu mas e sanger di Kristu, kende, pa medio di e spiritu eterno, a ofresé su mes sin defekto na Dios, lo purifiká boso konsenshi di obranan morto pa sirbi e Dios bibu? I pa e motibu aki e ta e mediador di un aliansa nobo, pa esnan ku a wòrdu yamá por risibí e promesa di e herensia eterno. Awor ku un morto a tuma lugá pa e redenshon di e transgreshonnan ku a wòrdu kometí bou di e promé aliansa. Pasobra kaminda tin un tèstamènt, morto di esun ku a traé ta nesesario. Pasobra un tèstamènt ta válido solamente despues ku hende muri, pasobra nunka e no ta drenta na vigor tanten ku esun ku a traé ta na bida. P'esei, ni e Promé Tèstamènt no a wòrdu inougurá sin sanger, pasobra ora kada mandamentu a wòrdu partisipá pa medio di Moises na henter e pueblo segun Lei, el a kohe e sanger di e bishénan i e kabritunan ku awa, lana skarlata i hisòp, i a sprengu tantu e buki mes komo henter e pueblo, bisando, Esaki ta e sanger di e aliansa ku Dios a ordená boso. I na mes manera el a sprengu tantu e tabernakel komo tur e artíkulonan di uso di e sirbishi ku sanger. I segun Lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger, i sin dramamentu di sanger no tin pordon. P'esei tabata nesesario pa e kopianan di e kosnan den e shelunan wòrdu purifiká ku e sakrifisionan aki, ma e kosnan selestial mes ku mihó sakrifisionan ku esakinan. Pasobra Kristu no a drenta den un lugá santu traha ku man, djis un kopia di esun berdadero, ma den shelu mes, awor pa paresé den e presensia di Dios pa nos. Tampoko e no tabatin mester di ofresé su mes hopi bia, manera e suma saserdote ta drenta den lugá santu aña den aña afó ku sanger ku no ta di su mes. Di otro manera, e lo mester a sufri hopi bia desde e fundashon di mundu, ma awor, un bia so na kumplimentu di e siglonan, el a wòrdu manifestá pa kita piká pa medio di e sakrifisio di su mes. I meskos ku hende ta destiná pa muri un bia so i despues di esaki ta bin huisio, asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é.